Sinza saudozu Max Stahl nian to'o ona iha Timor-Leste. Sinza saudozu Max Stahl ne'e simu direta husi líder nasionál sira iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, ho parada militár. Antes família entrega sinza saudozu Max Stahl nian ba Estadu Timor-Leste, lia-na'in sira hato'o lian dadoli tuir kultura Timor-Leste nian. Hafoin ne'e família entrega sinzas Max Stahl ba líder nasionál José Ramos Horta no Kay Rala Xanana Gusmão. Depois simu sinzas saudozu Max Stahl, Ramos Horta ne'ebé akompaña husi Kay Rala Xanana Gusmão, lori sinzas saudozu nian tama ba sala VIP. To'o iha sala VIP, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Magalhães, ne'ebé reprezenta governu, taka bandeira RDTL ba sinzas saudozu Max Stahl. Reprezentante governu ne'e hato'o liafuan agradesimentu ba saudozu Max Stahl, ne'ebé apoia ona luta Timor-Leste ba ukun rasik an, liuhusi knaar jornalizmu nian. Max, iha domin. Max, ita barak maka iha ne'e, bele hamriik iha ne'e, bele goza ukun rasik an iha ne'e, tanba nia halo ninia servisu no fó sai ita ninia situasaun, ita-nia istória ba mundu. Ho ida-ne'e, husi parte governu nian, hakarak fó benvindu ba Max no oan sira, no ba ita hotu ne'ebé mak iha ne'e, espresa ita ninian apresiasaun boot ba ninia servisu hotu, ba ninia sakrifísiu hotu ne'ebé nia halo kontribui ba Timor-Leste, tantu tempu uluk nian no tempu hafoin ita ukun rasik an. Prezidente 12 de Novembru, Gregório Saldanha mós hato'o sentidu kondolénsia ba família saudozu Max Stahl. Ho oan jerasaun 12 de Novembru sira, Komité Ezekutivu, CNC, Asosiasaun Vítima, ASOPOL, hakarak hato'o kondolénsia kle'an ba mana Índio família sira hotu, liu oan sira, oan kiak sira, tanba Max Stahl husik hela ita hotu. Aproveita hakarak agradese, fó obrigadu barak ba Max Stahl, tanba nia luta, nia sakrifísiu, nia barani, nia matenek, hakarak hato'o obrigadu boot tebetebes ba Max Stahl, tanba luta ida-ne'e, espesialmente nia hamutuk ho lori-kasoain sira, iha 12 de Novembru, transforma bee turuk ida sei la loran boot, ne'ebé baku to'o Jakarta, i halo Timor-Leste ohin independente. Hafoin deskansa minutu balun iha sala VIP Aeroportu Comoro, líder nasionál, família, kolega no mate-restu 12 de Novembru sira, lori sinzas saudozu Max Stahl nian hodi halo komboiu hale'u kapitál Dili, no remata iha Sentru Audiovizuál Max Stahl Liseu Dili. Tuir planu iha loron sesta semana ne'e, sinzas saudozu Max Stahl sei lori ba Igreja Motael hodi halo misa requiem. Hafoin misa sei lori sinzas Max Stahl ho marsa husi Igreja Motael to'o semitériu Santa Cruz hodi haloot. Matebian moris iha loron 6 fulan Dezembru, tinan 1954, iha Reinu Unidu, no mate iha Ospitál Brisbane, Austrália, iha loron 28 Outubru tinan ne'e, tanba sofre moras kankru kakorok. Abraão Amaral, Juvel da Costa, GMN.